Singashayela uNkulunkulu isandla kakhulu. Put our hands together for the Lord. Jesus. Njengogibe esandleni sabacuphi. As the fowler in the snare of the fowler, Njengogibe esandleni sabacuphi. As the snare in the hand of the fowler, Ugibe lwaphukile. The snare is broken Thina saphunyula. And we escaped. Awa baphunyulile ke beme ngeenyawo bashayela uNkulunkulu We isandla. escaped, rise on our feet and clap hands for the Lord. Njengogibe esandleni sabacuphi. As the snare in the hand of the fowler, Njengogibe esandleni sabacuphi. As the snare in the hand of the fowler, Ugibe lwaphukile. The snare is broken Thina saphunyula. And we escaped. Ngicela ukukutshela namhlanje. Let me tell you this today. Uphunyukile. You have escaped. Uphunyukile. You have escaped. Waqala nini ushukela? When did the sugar diabetes start in you? Waqala nini ushukela? When did the sugar diabetes start? Awufingani bo? Why are you not dying? Owaqala kanye nabo Who those started with? Sebafa. They are dead. Uphunyukile. You have escaped. Uphunyukile. You have escaped. You Uphunyukile. Have escaped. You Uphunyukile. Have escaped. Ake beshaya izandla bashaya amakhwela baphunyukile. Whistle and clap your hands, those who have escaped. Baphelile abantu. People are finished Ngesikhathi seCovid. During COVID, Still waphunyula. But you escaped as well. Hayi, uphinde waphunyula. You escaped again. Nakusasa uzophunyula. Even tomorrow you are going to escape. Abamethembayo bayaphunyula. Those who trust in Him escape. May be seated. Singahlala phansi. Singashaya uNkulunkulu izandla. And let us clap hands for our Lord. Bishop, Baba wethu Bishop, ngiyathobeka, I'm humbled. Ngiyabingelela. I salute you Nomam Bishop. Together with our dear mother. Ngicela sibashayele izandla abazali bethu. Let us clap hands for them. Amen. Thank you, Jesus. Yabona uma kuthiwa akushayelwa abazali izandla, When you're clapping hands for the parents, uvele wenze ngathi awuzwa. You pretend as if you don't understand anything. Wobuza kubantu abangenabafundisi ababulawe yiCovid. As for the people that have done the pastors who died of COVID, Bafise ngathi bangayobagubha they emathuneni. Wish they can dig them up again from the grave. But wena wakho umfundisi, But your own pastor, he's still alive. Usaphila. Can you stand up and clap your hands? Sonke shaya izandla. Make a noise! Make a joyful noise! Wenza umsindo. Hallelujah. Praise the Lord. Abafundisi bonke abakhona The pastors that are present here, namakhosikazi abo, their wives, ubuholi bonke, the leadership, protocol yonke, all the protocol ngiyabingelela is observed egameni lika Jesu. In the name of Jesus. Nesakhamuzi esidala, sakhamuzi esidala And the old citizen salapha eAlex, of Alexandra, ubaba uThwala ama-Afrika. Mr. Twalama Ah, Africa. ngicela simshayele izandla bazalwane. Let us clap hands for him. Siyabonga We thank you, bazalwane. Brethren, Ntombi zonke, all the ladies. zikhona intombi la. Do you have young women? Ake ziscream ngizwe. Can you scream? Insizwa siyabingelela. Khona Young man, insizwa we la. Salute you, young man. Ake ngizwa amakhwela. Can I hear you whistling? Awu siyabonga. Praise God. Siyanithokozela kakhulu bazalwane. We are so happy to be with you. Worship team neband, Worship team, the band, ichoir esuka la the ngaphambili. Choir that just sang here. Awu amen. Hallelujah. Mningi uNkulunkulu kule ndawo. The Lord is so much here. Mningi uNkulunkulu kule ndawo. There is so much praise of God here. Mningi uNkulunkulu kule ndawo. Praise of God is so much. Tshela umakhelwane Say to your neighbor ukuthi impilo yakho that your life ngeke ifane nakuqala. Will never be the same again. Mtshela umakhelwane. Tell your neighbor, Thani makhi, say neighbor, your life impilo yakho will never be the same ngeke again. ifane nakuqala. Bese ushaya izandla kakhulu. And then you clap your hands. Lesikhathi ubona abantu sengathi bakukhomba so. When you see people that are pointing you in this manner, Mubona abantu sebekukhomba so. when people are just pointing you like that, Mabakukhomba so. when they're pointing you with the hand, just putting their hand, Ungakwati. Don't be angry. Ungakwati. Don't be angry. Mabethi When they're just losing their hand, bayarehearsa, they are rehearsing, baya they practice. are practicing. Ungathi ukhomba abantu so. Don't say, "Why are you pointing like that?" Uvela ubonge mawumbonethi. When you see them pointing like that, Usuthi wena yes. yebo. Ngoba mayiqeda ukuthi After doing that, they'll be surprised, they will salute you. Bonke abathe kuwe Those who despise you bazothi kuwe. are going to salute Ngoba you. ngeke bethi They cannot salute you bengazange bethi. before they despise you. Praise the Lord. Ayibonge Nkosi. Namhlanje bazalwane ngiphethe indaba ezimbili I've got two messages today, but zingamawele. But they are twins. Ngiphethe indaba ezimbili I've got two messages, zingamawele kodwa. But they are twins. Oqala angibonge Bishop Let me appreciate the bishop ukunginika leli thuba for affording me this chance lokuba ngime for me to stand phambi kwabantu abakho. before your children. Angikuthathi kancane lo. I don't take it lightly. Akulona udumo It's not fame olungimisela that brought me here, kodwa umusa but it is grace kaNkuluNkulu. of the Lord. Ake sithi amen. Hallelujah. Ngiyakuhlonipha kakhulu. I honor you, man of God, Esikhathini esibi in the difficult times la abantu abamala when people stand here. befikela ukuzokhuluma izinto abayithandayo. You hear they say whatever they desire. Ungasazi uzomehlisa You njani. don't even know how to bring them down. But ngiyabonga ukuthi ungithembe I thank you for trusting me, ninomama ukuthi ningithembe. For you to trust me and do my Ukuthi mission. anginakutshala inhlabathi la. But I'm not going to sow some tears Kodwa here. ngizokhuluma amazwi But anokuphila I'm going to speak some wholesome words phezu kwabantu benu. upon your children. Ashaya izandla again bazalwane. Hallelujah. Indaba zami zimbili. I've got two messages. Eyokuqala indaba yami ngizokhuluma ngesihlahla. I'm going to talk about a tree, Esibili bese ngikhuluma ngesilovela. And I'm going to talk about the soup. Eyokuqala ngizokhuluma ngesihlahla. First one, I'm going to talk about a tree, Esibili bese ngikhuluma and ngesilovela. the other one, I'm going to talk about the soup. Umuntu kaNkuluNkulu onjengoBishop A man of God of bishop's caliber umlethe phambi kwenu njengesihlahla. Brought him before you as a tree. Wonke umuntu la uze esihlahleni. Everybody who came here came to a tree. But umehluko walesihlahla kunezinye izihlahla. The difference of this tree from other trees, Tata uThwala siphethe izinto ezimbili. It is carrying two things. Siphethe ithunzi It's got shade nama fruits. nezithelo, But sona sodwa. But it is one tree. Kodwa siphethe ithunzi It's got the shade nama fruit. and the fruits as well. Kusho ukuthi mawukhathele, When you're tired, mawukhathazekile, when you are bothered, mawuhluphekile, when you are troubled, mawuthukiwe, when you are insulted, mawulinyaziwe, when you are hurt, mawuphoxekile, when you are disappointed, ushiswa omakhelwane, when your neighbor is burning you, ushiswa zinhlupheko zabantwana abangezwa, burned by the children that are stubborn, uhlushwa iboss emsebenzini, bothered by your boss at work, uhlushwa abantu osebenza nabo, bothered by your workmates, uzwa ukuthi ngiyasha. You feel that you are burning. Kodwa mawufika phansi kwalesihlahla When you come under this tree, uyaphola, you get comfort. kushaya umoya obandayo. A comfortable wind breezes you. Amen. Praise God. Number 2, Kwesibili, uthi usupholile, when you are calm muhleli phansi kwethunzi laso, under its shadow, phansi kwalesihlahla under this shade, kunethunzi elihle, there is a wonderful shadow. kuheleza umoya. There's a breeze. Noma ngabe uphoxekile emshadweni, Even if you are disappointed in your marriage, ungalenzi iphutha, make no mistake. khala. Cry Uze esihlahleni. And come to the tree. Mawufika phansi kwaso ulale. When you come under it, relax, recline. Uzothola umoya omnandi. You'll get a wonderful breeze. Mawuvuka When you wake up, sewupholile, you are calm, sewulambile. You are hungry. Before uthatha uhambo, Before you take your journey, busubhekisa amehlo phezulu, you look up thola ama fruits, and you find the fruits. Uphinde ukhe, And you take them udle. And you eat. Uyafika ekhaya usuthi, Get home satisfied. Ubuye esihlahleni Go to the tree esiphethe izinto ezimbili, that has got two things: ithunzi the shade nama fruit. And the fruits. Bakhona abangizwayo? Do you feel me? Njengoba ulapha nje, As you are here, uNkulunkulu ukhona kuwe, the Lord is in you, ukhona emzini wakho, He is in your home, kodwa ula but you're here ngoba khona into engekho ekhaya, because there is something that is here that is not at home, isihlahla. The tree. uNkulunkulu ukumisile God established you ukuthi akhonzwe to be served phambi komuntu othile. Before a certain person. Umuntu omile omele uNkulunkulu Somebody who is standing representing usuke God emiswe uNkulunkulu. Is established by God. Mawula If you're here, awulahlekanga. You're not lost. Akufanele ufike la You're not supposed to come here ujike impilo ifana and go back the same ngoba ufike esihlahleni. because you've come to the tree. Kholelwa Believe esihlahleni in the tree uNkulunkulu akubeke phansi kwaso. That God has put you under. Zikhona izihlahla iningi, There are many, many, kodwa many trees. lesi esakho. This one is your own. Awu amen. Praise the Lord. But nansi into engifuna siyinake. I want us to notice this Suka namhlanje kuya phambili, from today onwards. Lesihlahla esinethunzi This tree nama that has got the shadow nama fruit and the fruits, sinakelelwa umuntu ophila ngaso. It is taken care by somebody who lives by it. Isihlahla The tree asilidingi ithunzi does not need the shadow ngoba sisihlahla. Because it is a tree. Number 2, Kwesibili, isihlahla the tree asiwadingi ama fruit, does not need the fruits, asiwadli, does not eat the fruits. Adliwa uwe. You're the one who eats them. Kusho ukuthi ukuba lesihlahla sigcineke si right, For this tree to be kept okay, sinamaqabunga amahle, with wonderful branches, sinezithelo, with fruits, sinethunzi elihle, with wonderful shadow, sidinga lo muntu ophila ngaso it needs me who lives by it asinakelele to tender it yena. By himself. Ngicela sithi amen. Amen. Umsebenzi waso The purpose of the tree ukukhipha ithunzi nezithelo, is to give the shadow and the fruits. Kodwa umsebenzi wami nawe But my duty and yours ukusinisela is to nokusihlakulela water it and cultivate nokusifaka umanyolo and fertilize it ukuze njalo singikhiphele into engiyidingayo. So that it will produce what I need. Muke wangasifakela umanyolo namanzi, If you don't put the manure and the water, bless you, siyasha. It burns out. Masike sasha, If it is dried out, awasekho ama-fruit. It will never produce any Wena fruit. uzongena enkingeni. You'll be in trouble. Akumele utshelwe ngabantu. People must not tell you. Wena kufuna ube serious You ngesihlahla must be always serious about the tree. ngoba amandla esihlahla ziwa You're the uwe. one knows the power of the tree. Ngitshele abazalwane base-GNF eThekwini, I was telling Brother Njebe. siyaniselwa, You water it, sichuthwa nokhula, you take out the weed, siyahlakulelwa. You cultivate it. Abakhulele emakhaya niyakwazi Those that niyakwazi ukuhlakula kodwa You niyakwazi know how ukuhlakula. to cultivate. Phela abantu sebengabaseSandton sebekhohle ukuthi bangabaseNquthu. Ngiyababona abantu baseNquthu mina la. Uyazi uma ungaseNquthu ngubona ngisho ususeGoli. I can see you are from Nquthu. Khona baseLebowakgomo la ngiyababona mina. Khona le ba go Lebowakgomo. Mawusula Ha o sa le mona. Usuzenza umuntu njengathi awungistin't. Ake sithi amen masikhona. Hallelujah. Siyahlakulelwa. You cultivate it. Abantu abake basebenza emaplazini. People worked in the farms. Abanikazi beplazi kufika isikhathi la khona kwenziwa ibhande They come to a time whereby they make a belt elingaba u5 that meters. can be 5 meters. Kwenzela ukuthi makuhlubuka umlilo le emahlathini That when there is fire there in the wilderness, ungafiki will ehlahleni. Never reach the tree. Umsebenzi wakho It's your duty ukuhlakulela isihlahla sakho to cultivate for your tree. Ukuthi makufika imililo yalomhlaba That when the fires come, isikhombe ithi nasiya you see the fire, ingakwazi the tree, ukufika but it kuso. won't reach to it. Asikwazi ukuyihlakulela. It cannot cultivate for itself. Sihlakulelwa umuntu ophila The ngaso. one who lives under it is the one who cultivates for it. Amen. Hallelujah. Nginalento I have this thing engicela ukunifundisa yona namhlanje. I want to teach you today. Ma GNF amahle. Wonderful people of God never fails. Kuyaconnectwa kwi-anointing. You connect with the anointing. Kuyaconnectwa kwi-anointing. Uyaxhumana nogcobo. Kusuka namhlanje kuya noma ngasiphi isikhathi. From today onwards, Ungezwa abantu bekutshela. Don't listen to people telling you. Kuyaconnectwa kwi-anointing. You have to connect with the anointing. Ubishop umumficela noma ekufice wena sela make wahlala nje When the lapha. Man of God finds you or you find him here, once he sits there, Meke wahlala nje. Once you sit there, Uvela usukume. You rise up, Ufike ubeke something lapha ey'ngxatsheni ngoba iy'ngxabo nazi. You put something on the, Ufike ubeke lapha ey'cathulweni ufike ubeke something. And you put something there, Usozohlalela phansi. And then go and sit down. Lo mnikela kuwona umnikelo wesibusiso. This is not a blessing for the offering, Umnikelo wokuconnecta. The offering for connection. Ukuthi noma ekhuluma umuzwe kakhulu kunabo bonke. That when he speaks, you hear him more than others Because uconnectile. Because you are connected. Kuyaconnectwa You connect ogcobeni. With the anointing. Usuke ubonga ukuthi ugcobo selungaphakathi. You appreciate the presence of the anointing. Imbongolo leya. That's a donkey, Kodwa uJesu uyigibele. But the Lord Jesus is riding on it. Aningizwanga. You didn't hear me. Nansi enye imbongolo. Here's another one. Igitshelwe uJesu. It's ridden by Jesus. Asilutho thina nosigegede. We are nothing. Omkhulu yilo sigibele. The greater one is the one that is upon us. Lesikhathi uthi uzama ukuthi angeke ukwazi ukuhlonipha lo sigibele ungahlulanga kithi. You cannot honor the one that is upon us. Uthi uthi without hosana kogibele Hosana. uthi hosana nasembongolweni. Hosana also Ngoba to the lo donkey. Gitshelwe nogibele abasahlukani. The one that is written upon is similar to the one that is riding. And into zakho zilapha ya. And that's why your stuff Lo is liyagcoba. On the anointing. Angikwenzela umzekelo. Let me make an example. Omunye umama Another lady wayengazali. Was barren. Igama lakhe uHana. Her name was Hannah. UPenina wayezala. And Penina had children. UHana wayehlala esontweni. Hannah will always go to the temple. Wayehlala ethempelini. She will go to the temple always. Kodwa ibhadi lakhe lalilodwa. But her bad luck was one thing. Wayengaficani nompriest. She was not finding the priest. Wayefika njalo athandaze. She will go there and pray. IBhayibheli uma ulifunda lathi wayesethandaze kwaze kwaphela She ivoice. prayed until she had no Kodwa voice. nje ishwa lakhe wayegejana nompriest. She was actually missing the priest. Kuthe ngelinye lamalanga And then one day, mayeyothandaza and when she went to pray, eyofuna into eyodwa nje wanting for one thing, wayithela kumpriest she met the priest. Noma umpriest wamthole Or phakathi. the priest found her in the temple. Mayethi umpriest uyambheka lo mama When the priest looked at the woman, kunyakaza indebe zomlomo. Only the lips were moving. Akuphumi. Akuphumi lutho No emlonyeni. voice was pronounced. Umpristi uthi, And the priest said, "Sifazane, "Woman, uyodakwa kuze kube for how nini?" long shall you be drunk? Wakubona njengomuntu odakiwe. Look like somebody who's drunk." Ngiyacabanga, Bishop, I think, man of God, amehlo alomama esebomvu. the eyes of this man are red Ukhala because of crying, ekhalela into crying for eyodwa. one thing. Ah, khabo shanta labayanda. Jesus. Hey, khala. Cry. Noma amehlo angaze abebomvu, If your khala. eyes are red, cry. Noma ivoice ingazishe, The voice can khala. die, cry. Lunye usuku. One day, my God, my God. Mame, Woman, udakiwe. you're drunk. Koze kube nini For udakiwe? how long shall you be intoxicated? Lo mama wavula umlomo. And this woman opened up her mouth, Wathi mana njalo Nkosi. said, "Long live, O king. Incekazi yakho Your servant ayidakiwe. is not drunk, Futhi newayini ayilithinti. and she does not even try to touch wine. Kodwa ngila, But I'm here, ngila, I'm here. selongaba la, Since I was here, ngisazoqhubeka I'm ngimela, going to be continue being here. ngizothululela I'm here to pour out umoya wami my spirit kuNkulunkulu unto the Lord, ukuthi ngeke nangenzela umusa that may he show me kindness ngifumane umntwana and get a child, womfana. a son. Glory. Mangike ngamfumana If I get the son, angizuhlala I'm naye. not going to stay with him. Ngizomletha enkonzweni. I'm going to give him back to the church. Ngizonikela ngayeso. I'm going to give him back to the church. Zashintsha izinto. And the things turned around. Uthi umprofeti, And the priest said, uthi umpriest akube njengezwi lakho. "Let it be according to your word." Kodwa nansi into engifuna But I uyazi. want you to know this. Ngonyaka ozayo Next year, ngalesi this sikhathi time, umntwana the child uzobe khona. will be in your arms. Ngisikhothela lesi Why scripture am I quoting this scripture? ukuthi kade hamba She has been going for a long kodwa time. wayengazange aficane nomuntu She kaNkulunkulu. never contacted with the Khona man of umuntu God. oficana naye izinto zakho There are yishintshe. people that when you made your things change. Khona umuntu oficana naye izinto zakho There are yishintshe. people that when you made your things change. Siyaconnecta. We connect. uNkulunkulu ukhona emzini wakho God is there in your home, kodwa udinga umuntu. but you need a man. Yingakho la. That's why you are here. Bukubekezele kwakho kune aircon kodwa ubekezele There is an wenza so. aircon in your house. You have been patient. Ngoba ikhona aircon ayikusizi ngalutho The aircon is there. It's not helping you. ngoba inayo umuntu lapha kunomuntu. It has no man, but there is a man here. Usulithe ukuthi ukubekezela uthi noma ngingasha Your kodwa sweat, kunomuntu if I bend, there is a man. engizothi mangingena ngiphuma impilo yami ishintshe. That when I go in, I go out, then my life will be changed. Zinqumele enhliziyweni yakho ukuthi Make up your mind in your heart uwenze lo mkhuba to make this a habit. ukuthi uma ungena nje That when you come here, umthole esehleli you find him sitting there. noma mengena nje ehlala When he comes in to sit down, avela ahlale ethi ehlala ubusuku when he sits down, you rise up. ufike ubeke something lapha You go and ezinyaweni. put something on his feet. Abangizwayo ngicela benze njalo gijima uyoconnecta. Those who hear me, please just go and connect right now. Gijima uyoconnecta. Begin to go and connect, Ufike ubeke something enyaweni. and you put something on the feet. Your love will never be the same Phela again. ngeke ifane nakuqala. Gijima uyoconnecta lapha. Go and connect. Sigijima kakhulu ngoba sifuna ukungena ezwini. We are running because we want to go into the word. Lezi yanyawo Those feet ayifani nezinye inyawo. are different from other feet. Yilezo kuthiwa honya wonke These are the wonderful feet eyimisela ukushumayela ivangeli. that are said to preach the gospel. Muconnecta kulezi yanyawo, When you connect with those feet, your life will never be the they same are not again. even ifane nakuqala. Gijima Run quickly, ufike uconnecte nje go and connect. bese uyohlalela phansi. And you go and sit down. Ngenxa yesikhathi sethu Because of our time mufika constraint, nje phambi kaBishop la phambi kwakhe nje just before him, wena nje ubumile usufikile la phambi kaBishop. you are just in front of him, please. Dedela leyo connection yakho uyidedele phansi, idedele phansi. Just put it down Dedela and nje go back. phansi, Just dedela put it nje down. phansi. Just put it down and go back, Beka nje please. phansi ungabusafika kuye, beka nje phansi, You don't beka have to nje go to phansi, him. beka nje phansi. Just put it down. Beka nje phansi. Put it on the ground the way you Fika are. nje la phambi kwakhe ubusuvela dedela nje. Just put Noma it down. ungafikanga eduze kwakhe la umi khona dedela nje Where phansi. you are, please, just put it Dedela nje phansi. Dedela nje phansi. Dedela nje phansi. Ungazuze ufike kuye, dedela phansi. Njengoba usulapha nje dedela phansi ungaze ufike le to save isikhathi sethu. Dedela nje phansi, dedela nje phansi. No, beya fela hona moo. Bazoqoqa laba baqoqa wena dedela nje phansi. Dedela nje phansi. Dedela nje phansi. Abasethekwini ngikhulume kanje bavele bezwa. Dedela nje phansi, ukwazi ufuna ukuyofika lapha. Whether to go to Mawusulapha nje eduze, dedela nje phansi. Ha o le gaufi le yena, beha fela mo fatshe. Dedela nje phansi. Wena nje usula ngasensimbini, dedela nje phansi. Bakhona abazoqoqa, dedela nje phansi. Just put it there where Dedela you nje are. phansi. Babuthwala, usufikile vele, dedele nje phansi. Dedela nje, ungabusaya kudedela nje phansi. Dedela nje phansi. Asibashayele izandla, bazoconnect. Tetela, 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 tetela nje, tetela nje, tetela. Ugcobo lusuka lapha ehlalweni lizofika kuwe. Wena tetela nje. uNkulunkulu sekubonile, tetela nje God has phansi. seen you. Just put it down. Connection. Ukuxhumana. Uxhuma kuyiplug. You connect to the plant. Kuyenzeka iglobe iyaphila. It might be that the globe is okay. Ne-extension si right. Even the extension is still fine. I-cable i-right. The cable is still Kodwa fine. ingenanga kuyiplug. But it's not connected to the socket. Ungathenga iketela elisha. You can buy a brand new kettle. Kodwa uma ungaxhumanga kuyiplug, If it's not connected to the socket, amanzi awabili. the water will not boil. Asibashayele izandla basaqhubeka bazoconnect. Let's clap hands for them as they continue to connect. Amen. Praise the Lord. Nansi indaba engifuna siyifunde. I want us to read this message. Exodus, I'm sorry, Genesis chapter 27 Incwadi kaGenesi 27 from verse number 1. Siqale nje khona kuverse 1. Ake niyishayele izandla bazalwane, ake Clap hands for niyishayele izandla. yourself, brethren. Thank you, Jesus. Iyaconnectwa kwi-anointing. We connect with the anointing. Kuyaconnectwa You kwi-anointing. have to connect with the anointing. Hey ma-worshippers, anginibonanga ney'ngubo zamathi zebra nizoconnecta, nijika imbuya khona. Phela nibonakala kalula nifaka amazebra. Asibashayele izandla basebahle. Kuyaconnectwa. Genesis chapter 27. Incwadi kaGenesis chapter 27. Ngicela angifundele lofundayo. Thank you, Jesus. Incwadi kaGenesis chapter 27 from verse 1. uJakobe uyazitholela ngenkohliso isibusiso sikayise. Verse 1. Ungixolele mfowethu bana, hayi kabi. Ya, angithandi ukufundelwa indoda iBhayibheli. Ilenza ivesi livele libande. Yezwa incwadi kaGenesis verse 2, uyabona nje. Hey, indoda, hey, indoda yalona ivesi. Incwadi kaGenesis verse number 3, ubona ukuthi ha kusempini la. Uzozwa umuntu wesifazana, uzozwa umuntu wesifazana. Incwadi kaGenesis verse number 27. Yazi bengabhekanga nokubheka, ngivele ngezwa ngendlela uyindoda lefundayo. Angiyimise ingazingonela inkonzo. Awufunde ma. Genesis 27 verse 1. Awuzwe nje Genesis 27 verse 1. Uyazwa nje kunomoya wobulungiswa Genesis 27 verse 1. Genesis 27. Ashayela uNkulunkulu izandla. Yo, uvela uhlala amaqoza mntakwethu lapha ku verse number 1, ungabusayixaka ngesihloko. Kwathi uIsaka esemdala, Uyezwa nje kwathi uIsaka esemdala, indoda ibizothi kwathi uIsaka esemdala. Uyezwa kwathi uIsaka esemdala, uyezwa lento iyathinta. Engishaya izandla uyafunda lo mama. Kwathi uIsaka kwathi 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 hayi. Kwathi uIsaka esemdala namehlo akhe efiphele engasaboni. Sho! Wazama. Wabiza uEsawu indodana yakhe enkulu. Wabiza uEsawu indodana yakhe enkulu. Wathi kuye, Thani mina ngiyindodana enkulu kaBishop. Shaya isifuba noma ngabe ungowesifazane. Thani ngiyindodana enkulu yala ekhaya. Wabiza indodana yakhe enkulu uEsau. Yasithini yona? Wathi kuye, ndodana yami. Wathi kuye, ngilapha. Wathi kuye ndodana yami, yasithi ngilapha. Amen. Yes. Wayesethi, bheka, sengimdala. Yes. Angilwazi usuku lokufa kwami. Angilwazi usuku lokufa kwami. Angilwazi usuku lokufa kwami. Ukufa kuyajuma kungafika noma inini. But angifuni ukufa ngikushiye usemanyaleni ngikushiye usenyakanyakeni. Angisho ukuthi sengizofa kodwa ngifuna ngithi ngiphila ngibe ngikunikezile indlela yokuphila. Was Ngalokho awuthathe manje izikhali zakho. Thatha izikhali zakho, ake sithi izikhali zami. Izikhali zami. Asikhulume sonke, thani izikhali zami. Izikhali zami. Yes. Umgodla wakho nomnsalo wakho. Thatha umgodla wakho nomnsalo wakho, awuthi kwami. Kwami. Awuthi izikhali zami. Izikhali zami. Thana umgodla wami. Umgodla wami. Thana umtsali wami. Umtsalo wami. Awuphinde uthi wami. Wami. Hayi kababa wakho, wakho. Wami. Woza mama. Uye endle. Ubusuphuma la ekhaya. Uyendle. Amen. Ungangena esibayeni sami. Ungangena eplazini lami. Uyendle. Yes. Ungizingelele inyamazana. Mawufika endle bese uzingelela mina, hayi wena, uzingelela mina inyamazane. Yes. Ungilungisele isilovela engisithandayo. Mawusuyibambile uyilungise bese ungilungisela isilovela engisithandayo. Usilethe kimi ukuba ngidle. Bese uma ususilungisile isilovela engisithandayo bese usiletha kimi ukuba ngidle. Umphefumulo wami ukubusise ngingekafi. Bese umphefumulo wami uyakubusisa ngingakafi. Ake sishaye izandla sishayele uNkulunkulu. La Bishop sibona indaba kamashintshana la. We see a message of exchanging here. Of exchanging. Khona ivesi lesintu angifuni ukuthi lesizulu ngoba kusona amaZulu onke agcwele la. There is a carnal verse. Lithi izandla Hands help each other. Awu khulumani phela Nkosi yami izandla. Kuthiwani ngeSisuthu? Matsoho Ahlatswana. Kuthiwani ngesiNdebele? Kuthiwani ngesiShangane? Zandla ziyagezana. Uyazi Bishop singaze sicishe simile utshani isandla. The hand might even grow some grass. Masingeke esinye. If there is no other hand. Kusho ukuthi kukhona into okudinga uyenze kumzali. There is something that you must do to your parent. Ukuze umzali enze something phezu kwempilo yakho. So that your parent can do something upon your life. Ungizingelele isilovela, ungizingelele inyamazana. And hunt for me an animal. Awubuze kumakhelwane, makhelwane yazi kodwa inyamazana. Neighbor, do you know an animal? Thana uzoyazi namhlanje. You will know it today. Bese ungilungisela isilovela engisithandayo. And you prepare for me a savory meal that I love. Usilethe kimi ukuba ngidle. And bring it to me that I will eat. Ngidle. I will eat. Awuthi adle. You will eat. Bese ngiyakubusisa. Then I bless you. Mase ngidlile. After I've eaten. Bese ngiyakubusisa. Then I bless you. Ngizoqale ngidle. I will eat first. Bese ngiyakubusisa. Then I bless you. Shuthi mangingadlile. If I've not eaten. Khohlwa. Forget. Isibusiso, Bishop. The blessing. Asilele ekutheni ingane yakho enayithola nomama ukuthi noma kuthiwa noma ihamba kuthiwa nje usigegede noma ibhekele asisebenzi isibusiso ngokufana ukuthi uqobo lwakhe yazi Does not work ngishehleka or that's not asisebenzi if you're like- that's not how it works. Uhleka njengaye kodwa uhlupheke uzufe Like laugh like him, but you suffer uhambe till you die. njengaye kodwa uhlupheke uzufe Walk like him, but suffer until you kuthi die. le ngafani nawe, Bishop, efana nasekhaya nakubo kamama eyenzisa ilovela The one that has ivele ibusiswe. Just begin to be blessed. Shano amen mani khona. Hallelujah. Isibusiso kasiyi ngekhompi siya ngokwenza. The blessing does not depend on the copy, it depends on doing. Ngidle I will eat, bese ngiyakubusisa. Then I bless you. Finish and clear. Phelela lapho. Kusho ukuthi ubaba Means the father ekade sikhuluma ngaye simbiza ngesihlahla that we are calling with the tree. manje simbiza ngobaba. Now we are calling with the father. Uphethe isibusiso. You've got the blessing, Wena uphethe isilovela. You've got the savory meal. Yena isibusiso akasicingi sivele si-available. Does not need the blessing, it's already But there. wena unikezwa ithuba lokuthi uhambe uyozingela. Given a chance to go and hunt. Uhambe uyozingela Go and hunt ukuze ulethe leso silovela to bring that relish esithandwa uye that he loves. Ebese yadla Then he eats ebese kubusisa. and then he blesses you. Ungaye enyangeni. Don't go to witch doctors. Isibusiso sakhe asiye asikho enyangeni. Your blessing is not there. Sikubaba. It's in the father. Ake sithi amen. Amen. Ngidle I will eat, bese ngiyakubusisa. then I bless you. Amandla esibusiso The power of the blessing awayi ngokuthi umude noma don't umfishane. depend whether you are tall or short. Aya ngokuthi isilovela sifikile. They depend on the arrival of the relish. Ngike ngibone mina engike ngishadisa imishado. I usually conduct some weddings, Ngishadisa amambishopi. Conducting the wedding. Umakoti ongemuhle kuze kukuhle indoda yakho ubonde ukuba amakhanda ashintshwa ngabe uthatha leli ganda olilethe ngapha. Ngithi, Thothi umakoti nje ungathi uthukuthele wenze nje. Indoda nje ihlale indle ubone hawu kwenzeka kanjani. You ask yourself, how did it happen? Uzibona ngeyitromis nitrogen zidla imhlathi kulomshado ukuthi ulahlile lo mkhwenyana uthatha leli ibozana useza sala thina sinje. Awu ake nithi amen mane khona. Isibusiso sikufaka la ubungeze ungena khona. The blessing puts you where you're not going to go in. Isibusiso mama wami ofaka izishweshwe ezimnandi siyakuleyitisa masithanda kanti imoto obuzoyigibela izongena engozini. Makes you late. Futhi isibusiso siyakwenza ube early kanti imoto obuzoyigibela eza ngemvibi izongena It engozini. makes you early or that the car that Khuluma ngesibusiso. I'm talking about the blessing. Isibusiso siyayivala ingcingo zabantu ebenenze nabo ama-application bavele bavale ingcingo malibele uthongo kuvuleke yakho yodwa bathi baqala ngabo kuthiwe try again later, try again later, try again later kunele kufike kweyakho hlothi eyakho iyi-number 20 kuvele kuthi khala katha ake nishaw amen mani khona. Sibusiso funa siweze kahle namhlanje amandla esibusiso. Mase sifikile isibusiso senza ukuthi noma ngabe i-private number awuyibambi kodwa kube khona i-private number othi mingena uzwi uthi hey la laba beyitolo hello tubingelela ngokulahlela ngicela ukhulume masinyana ngiyageza cha siyaxolisa sithi kungumoshela isikhathi wawufake wawu-applyile congratulations hayi no ngicela ukhulume nje khululeke ubeke umoya phansi antasha sibusiso. Uqala ume hlisana umsakazo nina, hlisana umsakazo, ngoba khona into ofuna ukuyizwa kahle ukuthi sekuthiwa kufunekani, ngoba usungene ekhalakatha esibusisweni. Isibusiso ke leso. Ayaningizwanga, benizothi amen. Senza abanye balove, wena uvela uphumelele, kanti uphunyeliswa ukuthi usuku lwesibusiso. Ake sithi amen mani khona, bazalwane. Amen. Ake nithi izandla zenu asehlise. Azange mambishophu bese emshadweni izitromisi zonke ziyizinhle zedlula umakoti, akazuhaka nenhlahla lo mshado. Thothi umakoti nje uthule nje, ukade amanzi angagobhoza, uthule nje, wenze nje, kodwa izitromisi ziyababa, zize zinamafika, zezenze nama-weave avala namehlo. So azange ube nenhlahla mambishophu, angeke kuthiwa azothole lo mshado. Zingene ingene ingene iproject, bangene ngathuthu, bayababa, kodwa mase kuvele kungena umakoti, uvele uthi yehe, kodwa sesisukunyiswe ngenyawo, kwathiwa sekuyithuba, sekuyixeshe lakungena kamakoti. Masuka kude sizele emshadweni, simangale ukuthi hawu, noma evalwe iveyili, kodwa ayikhona isibusiso. Ngake nga-attenda, bishop, omunye umshado le kwaNongoma emakhaya. Kuphi khona emakhaya? Le kushada usisi ohleli kwi-wheelchair, iy'promise zonke y'shaya istephu, ifaka amagwayigwayi, zenza nje. Yena lokho kwasho ukuthi isibusiso sedlule bonke laba, ngoba ayikho into abayenzile. Saqonda lapha, asiboni inqola isibusiso, sibona umuntu ofanele ukubusa. Hayi, asithi amen, bathandekayo. Siyacebisa, ngidle ngibusise ngakafi la, bishop. Alikho ibandla elinganabo omama abaphile bengama single parent. Abanye babethandane nobaba abathile, babalahla, bagcina sebeyikhulisela iy'ngane khona, iy'qomqom nje. Ngiyambona futhi umuntu ongaze eshade, ngimbona nje njengami ukuthi hayi, akaze unuke kumshado le. Ake nishaye u-amen mane khona. Kodwa we, ey'nganeni zakhe kulotsholwa kuye, kuthi kusazocelwa le, sekucelwa le, aphenduke ngabe sazazi noma ngifaka umakarabha, noma ngifaka isigqoko sama-cowboy, noma ngenze njani. Abona uNkulunkulu ungihambele, amadimoni angincisha umshado, kodwa uNkulunkulu ey'nganeni engayithola ishada zonke, zifunde zonke. Ake nishaye u-amen mani khona, ngoba isibusi, hayi, amen bazalwane, isibusiso siyaphambana ne-background. Into uma uke wenza, wenzela uNkulunkulu phansi kogcobo, kuye akubekusabukwa ukuthi ukhulelephi, ukhule kanjani, ukhuliswe ubani. Shani izandla ngoba niyangizwa. Jesu, ungalokhu ulanda omalume la, ungalokhu ulanda omalume bezwe kubambela ingane yakho, ibambele ingane yakho. Ethi umalume, sisi, manje besithi sisi umshana yimi engizokuthi hey sibhuti, awuhlehle, ngizoyibambela. Ngalahlwa indoda ngingedwa, namhlanje indoda yami iyagana nginje. Usathane wayethi ungifinyele, uJesu ungigezile. Ake sithi amen bathandekayo, ake sithi amen bathandekayo. Khuluma ngesibusiso mina. Isibusiso, ngikhuluma ngamandla esibusiso. Uyazi isibusiso sivele sithi siyacinga, sithola intombi into engenangane, engazizale, engazijole, sithi isibusiso. Lo ngeke angithole. Siyitholela usisi nje oney'ngane ey'ngama-choice assorted, kodwa othembeke kuNkulunkulu. Ake sithi amen, bathandekayo. Uney'ngane ey'ntathu, ney'bongo zakhona ey'ntathu. Ivele insizwa ithi, "Uyazi, ngizwa ngiyasha." Ayabe yathela usisi, "Nkosi yami, ngakhuluma uzugamanxa ngoba mhlawumbe usazophoxeka uma ngiphoxwa yini. Nginey'ngane ey'ntathu, ney'bongo zazo y'ntathu, futhi ngine-operation." Athi umfana, "Noma iy'ngane ey'ntathu, noma une-operation, anginamsebenzi, ngithanda wena because isibusisa." Kodwa khona into ayenzayo, akumani nje. Amandla esibusiso, umfundisi uKhumalo, ase asuke engakasebenzi kahle. Ake sithi amen masekhona. Asuke engakasebenzi kahle, kusho ukuthi khona usuke engakakwenzi kahle uma kungakashiwo ngenxa yempumelelo, bengakasho ukuthi uthwele. Khona okusuke kungakenzeki kahle, kufuna ubusiswe baze bangazi bazothini, bangazi bazokubiza bathini, kunoma bakubongele bevele bethi uthwele, bathi unenyoka. Ake sithi amen, bathandema. Makuyintombi nje yakwenu, usubusisiwe, udrive imoto yakwanokusho, beqale bethi udayisa ngomzimba ungazange udayise emzimba, bethi udayisa ngamaphilisi ungazange udayise ephilisi, ngoba abantu mabebona isibuso sakho baxajelwa amakhanda, baphathwe istress, bese bevele bekupenda ngompendo ongekho. Ake nishawu amen mani khona. Sibusiso. Ngicela sithi amen. Uyihambela no uthi ungemuhle nje nakakhulu, ucele lo sister wakho, ngabe omncane ngabe omdala, lo umi kahle khona. Abantu besifazane mabe kahle la, ungabeka isandla uthi la. Figure and a half, bese kuba khona ezinye nje ezafuza obaba bazo ngobubi. Hayi, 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 ayithengi ngisho eshop, ziyathunga lezi abathathu indaba, ziyathungwa ngoba ifuna omama laba abathungayo. Maningena lapha eshop yobucwebe, la kudayisa khona amaringi, labo sisi abaphaphile abesebenza kulezo tolo bavele bayibonele bona. Ngithi bona bakala umuntu njengamehlo, bakala umuntu nje, bakala umuntu ngamehlo njengamanzi ophuthu. Bayibonele lo sisi omuhle, bavele bethi, "Congratulations ukuthi uyathathwa, esicela ukukukhombisa." Athi, "Akushadi mina, kushada ngo ningiphaphela." Angazi ngizwe ngithi ibisisondela inqumatshe nesisu sayo, ngoba isibusiso asikalani ngamehlo njengamanzi ophuthu, siqonda kwidark, sedlule kwi-yellow bone. Sithi sibusiso yellow bone. Awu, amen. Ningahleki kakhulu, niyangiphazamisa. Uyazi bishop, isibusiso sike sishadise insizwa encane, ishade nosisi omdala. Omdala. Oh, abanye kosisi bathembekile bandla, velethi, "Wozala mfana, ngicela ukukutshela ukuthi ngimdala." Athi, "Eh, akuthathwa amapasi akhona e-Home Affairs la, ngifuna wena." Usiyokhomperisha ke wena, oyixaka ngento ey'ngahlangene nawe. Angibazi, bengiqala ukuba, kodwa ngiyambona usisi, isimongo sakhe kade kwaseshiswa yilanga, ingane le eyakhe. Amen. Sikhipha isibusiso, sikhipha lapho sebenzela khona abantu emajaridini, kuvele kufika insizwa ebusiswa uThixo ehamba ngemoto yomhlaba enomuzi uyivelele emkhukwini. Hayi madoda, ngoba isibusiso sikhazimulisa ngisho uhlala emkhukwini. Ithi insizwa, ngifuna lo yasisi. UBishop angene ubuthakathaka. Mfana wami, lalela ke. AngiBishop Michael mami namhlobo omdala. Uyabona ke, yona ntombazana i-right, uyabona ke, kodwa manje angazi manje, lo sisi lona uzihlalela lapha kuma RDP. Ithi insizwa, Bishop, asingakhuluma ngama RDP, anginankinga nama RDP, anginankinga nemkhukhu, ngicela ungixhumanise naye. Athi uBishop, ayikho into engingayenza. Ake nithi amen. Ngicela ukudlula le. Uma isibuso sesifikile, ungamelani naso. Abanye bamelana kanjani nesibuso, Bishop? Mase kuza lesi sikhulu esizokulobola, musuyocela kwamalume ukuthi ufuna ukuhostela abakhongi bakho kwamalume, abeze khona lapha emkhukhwini. Lensizwa ibona into enhle ebusisiwe evele emkhukhwini. Uyazi kwenzeka, Bishop, omnye untombazane, alright, wahlangana nensizwa yamthanda, wavele wathi noma ngabe ekhaya kula kuseyindlini zodaka, akho ngisho amabhentshi, kuhlalwa emakesini kadrink noma emakesini kabhiya, wathi kodwa kusekhaya. Insizwa bahlangana le emsebenzini, usisi usanda kuthola umsebenzi, akamuhle, yehlula, uphephethwa nama ekhona, ungathi uhlala eduze kolwandle. Uma ehleka uthi hi, kuvela amazinyo amhlophe, insizwa izinqanyukelwa amathumbu onke, ithi azombona umuntu wesifazane nje. Ma usisi avela abadirect ekhaya, ma kuzokhokwa, yeyi, akho ngisho umgwaqo ongena ekhaya. Lo muntu uhamba nabangani bakhe ney'moto ey'serious ey'njengale kade sihamba kanobhishopi, homa 86, obani bani, kwapho ayisale lapha, sekuhanjwa ngendlela le ehamba izinja ziyokwehle ziyofuna amaqanda, le ndlela encane, uyayibona indlela le ncane. Baze bafika khona, bafike balobola, baqeda, wathinteka umkhwenyana, wathi sebexoxa, kodwa sithandwa sami, kukini la? Wathi ya, kusekhaya. Umama nobaba yibo labe, umama uye lo, ubaba uye lo ongenawo amazinyo angaphambili, uye lo sanibonani, uye lo bebengela abazali bakho, abazali bakho. Alobola, waqeda. Le ngakithi khona umcimbi wenziwa makade kulotsholwa, bayabaza, bayaza basemakhaya, okuthiwa ingqiba masondo, kuthi mase kulotsheluwe bese kuthiwa khanyisa ingqiba masondo. Wathi lo mfo, makuza ingqiba masondo kuyobe sekungenye into. Wavele kanti unjiniya, usoyimali, wakha ama-bridge, wavele wacela, wathi, mngami engizoshada naye, ngicela ungicelele kubaba, hayi ukuthi nginibukela phansi, ngizoletha ama-caravel enizolala kuwo, abazolala kuwo, bese ngiletha i-TLB. Kwathi ngomsombuluko kwakubonakala iy'moto, amaveni idonsa amakharaveli, amakharaveli amahle, babekhishwa bonke namafenisha akhona emahhodlohodlo, babefakwa lapha. Yayifika i-TLB, yashaya ibala, lathula lathi du. Kwafika abantu benkontrakt, bashaya isithabathaba somuzi, kwakhiwa indlu yomhlaba, i-big house. Ake nishawu amen masu. Kwabiywa nge-stop nonsense, kwafakwa igedi elivulwa ngeremote, kuthe masekuziwa sekulethwa inxiba masondo, kwase kusepalace. Ngoba kuyenzeka uzibone uphansi, kanti ikhala kini lizophakama, liphakame ngawe, ngoba uconnect esibusisweni. Ungalishiyi kini, kunoma ulishiye, connecta kwi-blessing. Let isilovela. Ake nishawe amen manikhona. Lento yesilovela, awuthi silovela. Lento yesilovela inamandla, ayifuni uzusonte, ifuna nje ube serious ngelife. Khona ayi nikhona kodwa bazalwane, ngeke ngakhuluma, angisazi noma kula noma kuyindawo uthi khona amabhunu nje angasonti, babuthwala angasonti, kodwa into ewenza busiseke analo isonto lawo, awasonti kusonto omama nezingane, kodwa uyazi ukuthi ma imali ithelekile, noma uhlahla ihlathi, noma uhlahla imoba, noma kade dubula inyamazana, noma kade enzani, imali mayisifikile vele athatha i-briefcase ngo-7 ekuseni. Makuthiwa isonto lingena ngo-8, yena ngo-7 usesemishini kumfundisi, uphethe i-briefcase, uzothulula okweshumi, ushiya inqawe lapha kwi-dash iyashunqa, ufakele iy'khindi zakhe, akanasikhathi sakusonta, kodwa akakhohlwa isibusiso ukuthi sitholakalaphi. Afike athi, "Ngilethe okweshumi," avule i-briefcase, ayithintithe so, ebese sondeza impandla, ambeke isandla, ebese qeda lapha. Umfazi uyeza nabantwana ngo-9, mina ngisaphuthuma emsebenzini, ashaye imoto yakhe, aqhubeke nenqawe yakhe. Isibusiso sivele siqonde kuye, usale wena ka-glory, ah, glory, ah, glory, hallelujah. Ungasasho nokuthi haleluya, hallelujah, hala usale no hallelujah wakho. Siqonde ebhunini elingeke lisemaplazini, ngoba isibusiso senkosi siyacebisa, asenezela usizi. Ake nishawu amen mani khona. Uma ufunda iBhayibheli 126, incwadi yamaHubo, verse number 5, 126 verse number 5, khona bazobuyiselwa into zabo ezilahliwe. Uverse number 1 uthi lapho kubuyisa ukuthunjwa kwethu eSiyoni, uthi sasi njengabaphuphayo, uthi umlomo wethu wawugcwele ukuhleka, ulimi lwethu laluhuba, sathi phakathi kwabezizwe, "UJehova usenzela into ezinkulu, thina siyajabula." Ebesethi, "Buyisa Jehova ukuthunjwa kwethu njengemfula seningizimu." Ebesethi uhamba ethwele imbewu yakhe ekhala, uyobuya ngehubo lenjabulo esethwele inyanda zakhe, kodwa lesikhathi ehamba ehlwanyela ekhala. Sometimes sihlwanyela sikhala, kodwa one day sizothwala inyanda, kodwa sihlwanyele sikhala. Mamelani bathandekayo, inyembezi zizodwa azenzi lutho. Abacula kahle bathi inyembezi zeminyaka ifeza into. Thana ukhala, kodwa ubuwenze njani? Ubuhlwanyela. Ngikubusise before I die. Ngo-79, bishop, ngangifunda standard 5, ugrade 7 manje. Ngizalwa inkosikazi ewu number 5 esithenjini sikababa samakhosikazi, futhi yayingashadiwe, yavele yathathwa iba yi-father and set. I'm a product ye-father and set. Ngathi mangifunda standard 5 ngaphasa kabi, ngenziwa i-stress sokubona umama ehlupheka, ngagcina esikoleni. Ngeza lapha eGoli, eBenoni. Omunye ubhuti wami omdala emndenini wangifunela umsebenzi emakhishini, ngayosebenza emakhishini, ngalahla isikole. Nganginephupho lokuba udokotela, ngithi ngoba ne-surgery yami, angifuni ukuba udokotela womphakathi, ngifuna ukuba udokotela one-surgery. Kwafa konke, kubulawa isimo sokubuka umama. Ngathi mangathi ngiyofunda, ngiyothi ngifika kwa grade 12 yobe ngasekho lo. Kanti uNkulunkulu umnikelo wami wokufulathela isikole ngenxa kama wami ubhale phansi. Abafundi abagogoda baye ema-university abayiyo lento engiyiyo. Lento engiyiyo yadalwa ngalethe isilovele enganginaso sokuthi angeke ngisasiqeda isikole mama. Futhi umama wayephatheke kabi ethi cha mntanami ngeke ngife bekezela. Ngathi mina no, umthwalo engiwuzwayo awuzwa wena. Bishop, thina besiphila umama esebenza emzini yabantu, esebenza ey'ngadini zabantu, bamholele ngeklabishi. Mayeqeda umama ukuhola iklabishi, kucaca ukuthi impuphu ayikho, azathathe la maklabishi umama ehambe engena emzini yabantu eshintshisana ngempuphu, athole impuphu ngobheseni abeke iklabishi, athole impuphu ngobheseni athole iklabishi. Impilo yayisawa. Abake bangilalela bangizwa ngikhuluma May 27 okhozini noBishop wayelalele 27 February, ngangichaza ngejeni yami. Angilukhohlwa mamhlapho usuku olunzima kunazo zonke. Ngabona sekumanje kunzima. Ngelinye ilanga mangifika ngibuka uyodlala nabanye abafana, athi umama, mfana wami mphathiseni, ungibiza ngegama likababa, mphathiseni, njengoba ngiwu-MS nje, ulikhohle lelo gama, alibanjwe igama lomntobhali. Mangiqeda ukushumayela nje ulikhohle, ngalibambi lelo gama. Ngiyathandaza ngegama likaJesu, ulikhohle lelo gama. Athi umama wami ade kufika abantu abathandazayo ababonayo, bathi kunomkhuhlane omkhulu ozoba khona. Manje kuyagonywa, indlela okugonywa ngayo kufuna umuntu aphuze idokwe lomlotha, umlotha umzala, idust mukade ubasinko, niyayazi kodwa bazalwane. Umama wagoqoza indishi egcwele umlotha, eyami neyakhe, saphuza. Uthi sigomela umkhuhlane omubi, wathi umkhuhlane omubi, wathi kuthiwe masiqeda ukuphuza lesi siwasho singadli kuze kudliwe ngakusasa. Saphuza saphuza saqeda salala. Umama Bishop ungitshela izinto seyihamba kahle, uthi lalela, kwakungekho umkhuhlane, nganginento ethi ingane yendoda izolala impela esiswini kungekho lutho. Uthi awukho umkhuhlane wawukhona, ngangenze ethi ulale kukhona into esesiswini. Angizange ngibuze ubuhlungu obunje. Ngisho la bazalwane mina engivela khona, but lo mfanyana omfishane omnyamana owaphuzwa umdoko womlotha wagcwala isisu, namhlanje uvela kuma TV, namhlanje uvela ko SABC 1, namhlanje uvela ko Khozi FM, namhlanje umi lapha eGNF uyashumayela, wazi umhlaba wonke. uNkulunkulu uthatha into engelutho ayenze beyutho. Kodwa akumananga kwenzeka nje, ngathatha isilovela enganginaso asinikeza uma wami ukuthi nakhe nginakho uqobo, ngahamba ngayosebenza. Ngaphuma ngashumayela, sengiyeka ukusebenza, sengishumayela, sengishadelwe, ngashuma, ngashadelwa ngimncane through lesi sibusiso, ngina 24 years ngo-1988 March 5 zawushaya. Kwamangala omama, kwamangala omakhelwane, izalukazi zangakithi mazethuswa into ke ishaya zifinya ishaya amakhala, thatha impecanga zasemuzwa ngalaba impe zishaya amakhala. Kwasho ukuthi sekwenzekile, uyangena umakoti kwamaphili, ngishaya ngentombi enhle emfishane eneyifaca, ima ngibuka amehlo athi bhanya, ngivele ngizwe umoya uphela, amehlayo ngathi ishayina, uma ngiyibuka ngizwe umzimba wami wethuka ubala. Ye uThixo uyenzelani izinto? From pit to palace. Uthi uMoya oNgcwele angikutshele namhlanje, uyaphuma nawe kuloyo pit, uye palace namhlanje. Izinto ziyashintsha, kune turnaround yasezulwini, khona into ezokwenzeka empilweni yakho, emndenini wakho, ey'nganeni zakho, kubazukulu bakho. Ukhona uJehova, ufikile. Jehova ufohla njengamanzi amakhulu. U-126 engiwukhothile, verse number 5: abahlwanyela ngezinyembezi. Iminikelo, bishop, ayifani. Khona umnikelo owuletha ngechorus, khona umnikelo owuletha ngezinyembezi. Namandla lemnikelo futhi awafani. uAbraham mayonikela ngoIsaac kwakuwumnikelo wezinyembezi. Khona umnikelo, bishop, khona umnikelo, bafundisi bami, khona umnikelo, bobaba, bomama, odinga ukubanjelwa umhlangano, khona umnikelo ongabanjelwa umhlangano, othi la ngimuzwe kahle uNkulunkulu ekhuluma nami, ngenza lokho akushilo, noma ngingangathi kusuka isiphithiphithi ekhaya, kodwa mina ngimzwile uNkulunkulu. Leso siphithiphithi uThixo uzosiqeda, ngoba uNkulunkulu akayena oxabanisa imindeni. Angixoxele isitori sami lesi, bishop, angisilibali. Kwenye imvuselelo yetende elikhulu eminyakeni lemidala, kwakunemvuselelo. Ubaba la ekhaya uhamba ngemonto nje, Corolla iTazz, u-attenda lemvuselelo. Umama wakhona akayi. Labo mama bangezwani ney'nkonzo zamasalamusi, iy'nkonzo zamatende. Ngoba nazi ziyasonta, angazi isonto leni lasebusuku, kuze kusontwe ebusuku nje, mina akusontwa ngani. Yagxeka indoda, ihambe, drive imoto, yayishona khona. Makufundiswa, bishop, ngesilovela, ngesibusiso, avela kuthinteke lo baba waleli Corolla, eze sengathi uyasha, afike abeke ey'nyaweni zenceku kaNkulunkulu eyayihostele yomvuselelo, abeke iy'khiya zeCorolla. Ithi le ndoda, "Ufuna ngibusise imoto yakho ukuthi ingaginqiki noma ingantshontshwa?" Athi, "Cha, nginikela ngayo." "Iphi?" Athi, "Lapha ngaphandle kwetende." Lo baba njalo uma efika ebuye emvuselelweni, mayefika njalo ushaya ihodi, pa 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 pa, avuke lo mama, avule. Sengivuliswa nje ukuthi ekhaya ngadonswa ngendlebe, kwathi umendo noma ushisa wawubekezelela. Uhlale eyovulisa ngenxapha yedwa, enxapha ubala, avule kwaqaka. Ayingene ingilozi ebuye enkonzweni, usathane phela akasonto ebusuku. Kwenzeka umhlolo, lo baba mdla inikele ngale moto. Lo mama uzwa kukhala iketango, sigegede, uzwa kukhala iketango lase engabe kukhala ihudi, ujwayele ukunje pa, ngaphela umuntu uma evele engayifuni into oyenzayo, nehudi awuyishayi kaningi, nje pa, enza nje pa. Ngayathi papa, uthi uzoyivulela, angifuni nje umuntu angirasele ngehudi, angirasele, angihlanye mina, aze ngiphathwe zindlebe mina, ngizwa kayi kunje pa. Ngaleli langa uzwa kukhala iketango, khenqa khenqa khenqa. Mayethu uyaphenya ikhethini, umyeni wakhe. Avele lo mama kukhukhuma lisiso. Wonke umuntu wesifazane, noma engamhle kanjani, meke wethuka uyasuza. Kwavele kwakhukhuma lisisu, kwathi dwe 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 dwe, bu dwe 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 dwe, vu dwe dwe dwe, re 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 re. Usuza njalo, uzama ukugqoka, ufuna ukuyomvulela, useqale ngesiketi wagcina ngepitikoti ngaphezulu, kwaphambana ukugqoka. Uthi imoto, bakusho ukuthi imoto bayithathile, imoto bayithathile. Malo mamehle eqonda lapha esangweni, ilokho ebabaze njalo ethi, "Ngiyabonga Simakade, ngibonga ukuthi noma imoto igebengu ziyithathile, ngibonga umphefumulo, ngibonga umphefumulo, uNkulunkulu, ngibonga umphefumulo. Imoto iyathengwa, umphefumulo awuthengwa." Afika ayibambe indoda, ayihaga, ayiqabule, "Ngiyabonga ukuthi usindile, kodwa kade ngakutshela lezi inkonzo zasebusuku." Hey, indoda lapho ke sekubilisa isuke esigegede. Indoda kayisuza, ithi bhabhabha, kuthi nje nkwi. Kuvele kuthi endodeni nkwi, isha uvala uthi ngizomqala kapi lo ma. Mayingathanga nkwi, ithi nje push. Uzwa sekushunqa nje, uthi kushunqani manje. Indoda ke la ivele itsheke kancane. Amagundana afele. Mabengena endlini, le ndoda isiye isithi angenza iqhinga, babuthwala lo mama usethandaze wabonga ukuthi uNkulunkulu ungisindisile, imoto intshontshiwe, ngizamqala ngaphi ngoba phela imoto ayintshontshiwe, nginikene ngayo. Makufikwa nje, akube kusho yona umama qala, "Ake siguqe, myeni wami, sithandaze sibonga impilo." Vele lo baba ube nento ethi le ndaba ngeke ngikwazi ukuyikhuluma, kufuna ngiyikhulume emthandazweni, ngeke ngikwazi ukuyiqala. Makuguqwa, indoda yaqala icula ingezinga, uyazi amadoda ayabhimba, yaqala icula ingezinga liqala, yathi, "Ake siguqe sikhuleke, ake siguqe sikhuleke, ake siguqe sikhuleke." Into engenakhiya, ayenyuka yehli, "Ake siguqe sikhuleke." Abe yathe umama ushintsha amagiya, "Ake siguqe sikhuleke." Liphele iculo, ibisindoda iuqala umthandazo, "Gameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele, uNkulunkulu wena otshala lapha, ovuna lapho ongatshalanga khona, ngiyabonga Baba ukuthi njengoNkulunkulu wena odinga sikulalele. Noma Nkosi yami umkami esethukile, ethi Nkosi yami imoto bangephucile, kodwa Nkosi yami wena uyazi ukuthi abangephuca ngemoto nginikele ngayo Simakade." Wathi ini? Wathi, "Kuze kube phakade, amen." Ngithi kuze kube phakade, amen. Ngithi kuze kube phakade, amen. Umama uvala umthandazo, "Kuze kube phakade, amen." Angikwazi ukuthi uthini, unikele ngemoto. Athi ubaba, njengoba uzwile emthandazweni, ithi inkosikazi, "Mangithi dankie, ngithi dankie, mangithi dankie, ngithi dankie, uyangi, mangithi dankie, ngithi dankie." Isilimaki asitshelwa ukuhleva, uyanikela. Babuthwala, babuthwala, unkosikazi ngisho isilenda efaka size 28, uma ethukuthele ungathi kupakishwa ama-duvet embhedeni. Mayethukuthele wayeqonda embhedeni, wayefika ephenya umbhedeni, wawungathi ufula ukhukhumela, wayengaka, kunyakaza ama-comforter. Akenzi nokudla ngalolo langa, inhliziyo iyabila. Kuyayodwa imoto, anikele ngemoto indoda. Hayi, nendoda yavele yasutha umoya, ayikwazi nokuzenzela ukudla, yavele yakhumula icathulo, yakhumula nayo, yathi yoyishutheka embhedeni, ithi yolala. Akalele umama, inhliziyo iyavutha, umbhede usungaka, sewungaka. Mayithi yangena, nkosi yami, iyasondela, iyalala embhedeni, avele ethi, "Yini manje la? Oh, uyalala." Akwazi ukulala ndawonye ingilozi noSathane. Angithi wena uyingilozi, unikela ngeyimoto, uSathane uyehla. Wayehlela lapha phansi umama, endlala ishidi, wayeqamela enqindini. Yasala yodwa indoda embhedeni. Yabona indoda uthi ngathi siyohlukaniswa ukufa. Lo mfazi wayengasekho embhedeni le phansi, nama ngehle yehla, yathi yolala phansi. Wathi mama, "Naku, naku, naku ngivelelwa." Akusho ukuthi ke ingilozi phansi, uSathane phezulu. Abakwazi ukulala ndawonye uSathane no uSathane nengilosi. Kwamuncu. Waze wayisola lo baba uthi ubenzani, wathi kodwa ngimzwile uNkulunkulu engithinta. Ngimzwile uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu usibonile isilovela. Ithe isaqhubeka imvuselelo. Kanti kathenda omunye usomatekisi umzalwane oneyimoto angazazi ingaki. Avela acela ithuba inkonzo isaqhubeka athi mfundisi uNkulunkulu ungithintile uphi lo baba owanikela ngemonto yakhe itheze uNkulunkulu uthi angilethe kuwe nasi isikhiye bese umnikeza sengiyamnikelela ukuthi ahambe ngekhondo ikhondo ke injengane venture nasi isikhiye wayesinika umfundisi umfundisi wayeyibiza le ndoda esize yambaqa isiphaphatheke ngisho ebusweni iyasha lapha ekhaya Basabanga khona lokho nje ukuthi noma ke sifika sekhaya sekuyilesicefeke seketango manje. Ngathi bekungcono nehood manje ke pha kwihood umuntu usawuphinda ithathephi ngoba phela ingilozi inikelile nemoto. Ahamba ayovula igate akabuzi nokuthi uhambe kanjani. Angena embhedeni mayike yathi indoda iyamlanda iyamjoyina embhedeni alale phansi angifuni sixabane. Angifuni ngize ngibilise amanzi ngeketela. Asikhulume siqede namhlanje. Ma ngiphansi shona phezulu. Kanti uNkulunkulu usefikile. Yanikelelwa Khumalo. Inikela nje akashunyayelwa inikelelwa ngale khondo. Ushumayela nje ngathi kwakuyile nhlobo eshumayela isikhathi eside njengathi nosigegede. Ushumayela nje umfundisi ayisacasukile le ndoda ephethe isikhiya sekhondo eyina ngomfundisi ngokungaqedi uzoze ashintshe lo muntu onikelile manje uzoze ashintshe. Isikhiya isisibamba isikhiya kujuluka izandla kumakhazi. Wathi lapha aqeda khona yayihlangana nalo baba uthi lo baba imoto yakhe ukuhamba nayo ngicela uthathe mina nomndeni wami ufike nje usibeke ekhaya bese uhamba nemoto yakho sesiyohlangana kusasa e-license department ngo-12 wathi ubuya ngapha lo baba yathi ndoda cha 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 angidrive imoto zabantu mina angithi yakho le moto manje hlala ngapho uyidrive ha yasuke ithonto ihlala phezulu yafasa ibhande kungekho nasemgwaqweni onamaphoyisa yayidla amagalana ebona engathi uzofika emzini wakhe ashintshe yafika yathi ndoda ke asikhiphe into zethu amabhayibheli ethu uhambe kahle ke baba sihlangane lapha ungalenzi iphutha nginamanye ama-commitment emva ka-12 hayi wafika ngo-8 lapha e-license department wayesela bekuthiwe o-12 nje kodwa bambake before afike kwakhe athathe le moto mayehambe ekhaya usefika babuthwala lapha ekhaya ushaya ihood manje ba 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 ivela inkosikazi ithi oh kwangiphinda nkulunkulu wami lokho sebemnqumileke njengoba phela besihamba ngenyawo engenamoto sebemnqumileke uNkulunkulu wami sebemnqumile igqoke kwenzeka wona lowo msindo bangwawuvalo ibishona khona indoda ihlule kuyibamba ithi vula isango nkosikazi uNkulunkulu usibusisile athi Umyeni kwenze njani uNkulunkulu usiphe nansi imoto ithi inkosikazi musa uqamba amanga ithi yala ekhaya same mama uyesabeka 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 Jerusalema ngangikwazi unjalo woza sithando sami. Yes. Sibusiso senkosi. Wajuluka lo mama kumakhaza, wathi, "Ungazodlala ngami, ungazodlala ngami." Kodwa uthini? Wathi imanzi ite imoto beko somatekisi la ekhaya sigegede, bethi mabehamba beya olwandle makukhisimusi bekushintshwana, baney'ngane ey'ningi, bekushintshwana kuthathwe lezi konje obani esasambe nabo ngokhisimusi odlule, kuthiwe, "O, siyabonga noThami, niyasala-ke Thami, angithi savumelana asambe noZinhle." Kuyashintshwana. Kwavela uNkulunkulu waletha i-family car, sebengena bonke, bathi khaxa. Ake nishawe amen, bathandekayo. Sashintsha isimo, lo mama wavele wagain weight, wathola nekhompi, sashintsha isimo. Kwayisholo yena ngakusasa, angithi ayikavali imvuselelo, ayikabi, hayi ukuthi ukuphapha, hayi ukuthi mhlawumbe i-excitement yemonto, kodwa kusho ukuthi yonke into inesikhathi, ine-pride uma kwabo, ayifuni ukuthi sifuna ukuyobonga uNkulunkulu, kodwa nje ngicela ukukuphekezela namhlanje, just nje, hayi ukuthi kuzoba zinsuku zonke, just nje ifuna ukuveza indololwane. Ake nishawe amen, bathandekayo. Isibusiso senkosi asenezela usizi, siyacebisa. Wakhipha nakho, wathola kade ninakho, wakhipha okokugcina, wathola okungeke kusaphela, wakhipha bekubukeka kudelelekile, kodwa izulu lathi yikho, kodwa lamnika the best. Abahlwanyela ngezinyembezi bazovuna ngokuthokoza. Ngicela ungidlalele, bhuti wami. Zandla zami nezinyawo kanye na lulimi lwami nezimpahla nani, thatha konke, Nkosi yami. Yabona ke manje, bazalwane, nifisa singahlabeleli, sihobe. Kuhlukene ukuhlabelela nokuhuba. Ngifuna siyishaye ngoba ngizwa amandla kaNkulunkulu, ngizwa amandla kaNkulunkulu. Kuhlabela, ukuhuba kwethu akuzukuba ngumsinda, sizophakamisa amazwi ngoba kukhona into enkulu engizwa ukuthi yazalwa lapha eGNF ngalenyanga yokuzalwa kwezinto. Shu zandla zami nezinyawo kanye nalulimi lwami nezimpahla nani na, thatha konke. Sihuba sonke, neda sihlabeleli, siyahuba. Zandla zami wena othi khona engakuletha kuNkulunkulu kulesi sikhathi, wena othi khona engakuletha after that, emveni kwalento ekhulunywe la, gijima ulethe noma yini oyiphethe esandleni sakho ozothi, "Inkosi, ngizwe kahle, ngizwe kahle," uze ngejubane. Ha, come on, shatala baba yendele bebush. Nezimpahla nani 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 nani, thatha konke, thatha konke, nezimpahla, nezimpahla. Sho! Hayi, ngizwa amandla, ngizwa amandla, ngizwa amandla okuzalwa kwezinto. Thatha konke. Abahlwanyela ngenyembezi bafuna ngokuthokoza.